E no good o, make you no try am again o. Yes, ma. No try am again o. Yes, ma. Make you dey do well o. Yes, ma. Yeah, with me, yeah? Guys, una remember mama and her granddaughter? See the result o, we don go do the test, and according to the result, say she no get belle, na typhoid and malaria. Bring am out. Na typhoid and malaria dey worry her, dey make her dey vomit. So today now we don come show mama the result, say her grand pikin no get, she no get belle. So mama, na im be this o. You see am? Negative. Negative now mean say belle no dey. Say she no get belle. Na typhoid and malaria na im be positive for here. So wetin dey there be say, you know say we old mama, we no know what that person, we no know because I no be small pikin, you dey understand? Yes. All this book, me I no know. I no know all this test wey I go do because wetin me I just know say the way she dey, me I know say she get belle. And me I know say una dey deceive me. Ah, mama, no, no. Una dey deceive me. No, no, mama. Because me I no sure. I no sure of this thing wey una dey talk. No. I no sure because the way this girl dey. No, mama, I no go fit deceive you. I no go fit deceive you. No. See, if you wan follow us go confirm the result, no wahala o. Na for hospital here na we do am. Which hospital? For that Tantua side, if you wan follow us go, you fit confirm am. Mama, I no fit come deceive you na. I no fit. This girl wey be say if you see all her body don change, all her body, if you Mama, she dey mature na. You go dey do one kind, dey do, ah, no, no, mama, see, na the typhoid and malaria. I dey surprise o, I dey surprise say una dey tell me say this girl no get belle. No belle. Una dey tell me say Joy no get belle. Mama, no belle, I dey tell you. No belle. She no get belle. Na typhoid na im dey make her dey sleep. Typhoid and malaria. The pikin no well since, so now we don treat everything. See the receipt now. Even the drug sef, where e dey? Dey your bag. Hey. Everything dey inside the bag. Mama, see. This na surprise to me o. Ah ah. If for dey happy now, she no get belle now. No be feel say na belle now. You don see say she no get belle. I never believe. Mama, see am. Typhoid. Typhoid and malaria. Yes, ma'am. Na im let you dey behave like that. Yes, ma'am. Na im let you dey sleep, dey do, dey pour speed. Yes, ma'am. Ah, me I surprise o. I no, ah, na wow. Well, me I no know wetin to talk o. Well, una too try as you don bring am come. At least you try, una too try your possible. Na God go bless you. Amen. Na God go bless you. God go dey open your way, yeah. Amen. But wetin dey there be say as you don carry this girl come, oh God, God, God. Na shock to me up till now. I still shock say this girl no get belle. Mama, no belle anywhere, no belle. As you don talk o, me I believe you as you don talk say no belle. I don already advise her before, but I go still advise her for your presence. Okay. Joy, mama say you no dey help her for house, na true? Na true? Eh? Talk now, talk. Dem dey ask you that you no fit talk. You no fit talk, I lie against you. Eh? Mama, na you dey even to wash plate sef na problem. To go wash my cloth, ah, before she no dey do like that before. She no dey do like that before. So as you big like this now, you go see mama dey wash cloth, you no go fit help her. Eh? Go dey follow bad friends dem. We go dey go follow bad. I dey advise her for the way I love this girl. Since small, this Joy dey with me. Since small, she dey with me. So na like this you wan carry pay her back. At least you go dey work. Na you go dey sweep house, dey wash her cloth, wash plate. Ah, you no go allow mama dey tell you these things now. You no be small pikin o. Oh God. Now, why mama no go vex say, think say na belle you get? Eh? Because you no dey help her for house. Ah, wow. Why she no go pursue you say because you get belle? Ah, ah. To say maybe you dey help her for house now, you tell her say no be belle, she fit believe you. Yeah. But now, why she go believe you when you no dey do the right things for house? Make I no hear this kind thing again o, Joy. If not, to say I know say na this kind person you be, you no dey assist mama for house. I for no even take you serious o. I for no take you serious. Now, how much you don go spend now? Eh? I'm sorry, ma. Ah, wow. So wetin So you dey promise me say you go dey do the work for house? Yes, ma'am. You go dey assist mama? Yes, ma'am. And you still dey secondary school. If you no do these things now, mama no go dey happy to dey pay your school fees. Eh? Yes, ma'am. Okay o, wetin I go do be say nothing I can do. As you don bring her come, as you don bring the test, you don show, make I see the test again, make I see, because, hey, God. Mama, she no get belle. Na negative. Pregnancy na negative. Na the malaria and typhoid na im be positive. Belle no dey. Mama, I no go fit deceive you now. I no go fit. Eh? Joy, if you like, eh? No wahala o. No wash plate. Mama pursue you, where you go go? The only thing wey dey there be say, because of God, I go accept her. Ah, Mama, thank you. I go accept her back. Thank you, ma. I will accept you back. But make you change your character. Yes, ma. Nothing dey for all this waka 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 waka. Nothing dey. If you finish your book, read book, go your university finish. There is time for everything. Ah, wetin happen? I pray make you see better husband, husband wey go be your own. Na him God go give you. You go marry, you go born boy, you go born girl in Jesus name. And God go bless. Look, that day, me, I go sit down with your parents, like all of us, we go sit down for the chair, rejoice in Jesus name. And na so e go be. So from today, make you just dey as me and you dey before before for house. Na him make you dey. Dey take care of the house. You know all wetin I need. You know wetin I need. You fetch water, mama, you go market, cook for me. See my age. Eh? See my age. How you go dey look mama dey do all these things and you dey for house? If I no enjoy you now, when I wan enjoy you, go call me. Eh? No, ma. E no good o, make you no try am again o. No try am again o. Make you dey do well o. Yeah, with me, yeah? No wahala sha. I go accept you, yeah? God bless you. Mama, yeah? Thank you. Ah, God bless you. This one sweet. Hey, I love this girl. Eh. Mama, I dey see her like that. Eh? You no get problem. Eh? Oh, thank God. No get problem. I don see am. I wan make she marry. Make she better man come marry her that day. At least, ah. No let your friends come. My happiness, eh? Oh God. Dem scatter your life o. Glory be to God. I thank God for everything. Thank you. Na you I go thank, yeah. God go bless you. Amen. Yeah. Thank you, yeah. If not be you, you know say we no know anything about all these things. Nothing wey we know. My own be say she don pregnant, you know. No. Thank you, yeah. Mama, in case of next time, say you see pikin dey vomit. If e be any pikin at all. Okay. Because now if you say she be boy pikin, now if you no pursue her, say na belle na. Eh? If I no pursue, but now, because say na girl now, you just assume say na belle. This girl, you know, no, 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 because the way she dey waka waka, you no dey sit down for house, eh? You see? You no dey sit down, eh? You no dey sit down from morning till evening. At times you go come sleep. You know, the thing dey pain me. Dey see am. E dey pain me. You see? And this girl before, eh, before I wake, e don wash plate, my cloth, everything, e don do am. But now, as e don dey follow bad bad people now, na im let me say this girl don get belle because the way dey sleep, her body dey weak. Anyway, sha, thank God o, glory be to God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, yeah. Happy o. Happy well well. Thank you. Mama, she go carry your load. Yeah, go carry your load enter. Thank you, ma. Thank you, ma. God bless you. Mama, abeg, no vex o, say we bring camera come o. Na because the first one, we don already bring camera. Na im make we say, make we give our audience this thing na continuation. Na im make, because people dey ask say how far the matter. Yes. Why? No vex. So una don video me like this. No, so the first one sef already start. Una video me. We start am with video. Jesus, una, ah ah. Mama, no vex. The first one we don already start am with video, so people come dey ask us say how the matter come go now. She don run the test. Una video me. The money sef, some of the money no be even my own sef. People contribute money say make she go run test. Na wow. No vex. Ah, una do well. Mama, thank you. Thank you. Thank you. God bless you, yeah. God bless you. Thank you, yeah.